Yog vim li cas peb txhaj li celebrate hauv paus Qoum Hum Moob muaj nyob los tau 40 xyoos? Tus lej 40 nyob rau huv Vaajtswv txuj lug yog ib lub sij hawm kws Vaajtswv sim tuab neeg sab. Nyob rau tom Nau-es, Vaajtswv sim noob neej sab lug ntawm kev tso dlej lug nyab qaab ntuj ua nag lug tau 40 hnub 40 hmo. Mauxes tau mus nyob rau pem roob Xinais tau 40 hnub 40 hmo ua ntej Vaajtswv muab kev cai 10 nqai rau cov Yixalayees coj. Peb pum Eliyas taug kev mus rau Mount Horeb 40 hnub 40 hmo ua ntej nwg pib tes dlej num. Hab ntawm Vaaj Lug Kub tshab, peb pum Tswv Yexus yoo mov tau 40 hnub 40 hmo ua ntej kws nwg pib ua nwg qhov ministry. Peb ntseeg has tas hauv paus Qoum Hum Moob muaj nyob lug tau 40 xyoo no yog ib lub sij hawm kws Vaajtswv sim seb peb puas koom sab koom ntsws, peb puas stand tau ua ib lub koom haum. Xyoo 2018 nuav yog xyoo kws peb muaj nyob lug tau 40 xyoo, es peb txhaj le yuav celebrate tag nrho peb 120 lub tshwj, hab peb cov 6000 tug tswv cuab tuaj ua ke nyob rau Saint Paul, Minnesota rau lub 5 hlis xyoo 2018 ntawd. Txuj moo zoo tuaj txug peb cov Moob nyob rau Los Tsuas teb yog xyoo 1950 ntawd. Lawv le peb paub Ted Andronov hab Nai King ob tug, yog ob tug kws tuaj coj Moob ntseeg Vaajtswv nyob rau pem Xiav Khuam. Lub sij hawm ntawd Npuag Yas hab Ntsus Xaab Thoj ob tug yog ob tug kws lug ntseeg Vaajtswv ua ntej. Tom qaab ntawd tsi ntev muaj Moob txug 6000 leej lug ntseeg Vaajtswv, yaam tsi muaj leej twg qha txuj moo zoo rau puab. Thaum kws Moob ntseeg Vaajtswv coob zuj zug lawm, cov thawj xwb fwb kws yog A Caas Xeev Pov, A Caas Xyuj Xub hab A Caas Nyaj Lauj Xyooj puab, yog cov kws raug tuav dlej num nyob rau lub koom haum Laus Khauj Pab Xwm nyob rau Nplog teb. Tom qaab kws peb tsiv Nplog teb tuaj rua teb chaws Amelikas nuav, peb cov Moob nyob ua xaab ua xua ib leeg nyob ib lub state. Tab sis koom haum qheb sab kws yog the CMA puab txhaj le hu peb cov thawj coj tuaj mus sab laj nyob rua nraag California. Cov thawj coj ntawd kws naj nub nim nuav tseem muaj txuj sa nyob yog muaj xws le A Caas Nyaj Yig Koob, A Caas Nyaj Lauj Xyooj, kws xwb fwb Txawj Teev Vaaj, kws xwb fwb Ntxhi Pov Vaaj, hab kws xwb laug Vam Maab Tsaab puab, yog cov kws mus chiv peb lub koom haum Hmong Field Conference rau xyoo 1978. Lub sij hawm kws puab tsaa hauv paus koom haum Moob ntawd, peb cov church kws organize yog muaj thawj pawg ntseeg, yog pawg ntseeg Dallas, pawg thib ob yog Saint Paul Hmong Alliance Church, pawg thib peb yog Denver, pawg thib plaub yog Santa Ana, pawg thib tsib yog Utah, hab peb tseem muaj 26 pawg ntseeg kws tab tom develop. Cov tswv cuab rau lub sij hawm hov peb muaj txug 1500 leej. Lub sij hawm kws peb tsaa tau hauv paus koom haum Moob lawm, cov kws raug lug xaiv ua thawj tsaav xwm muaj kws xwb fwb Xyooj Tsheej, kws xwb fwb Ntxoov Xeeb Yaaj, kws xwb fwb Txawj Teev Vaaj, kws xwb fwb Txooj Neeb Thoj, kws xwb fwb Nom Lwm Kwm, kws xwb fwb Xeev Neeb Hawj, hab kws xwb fwb Ntshab Ntxawg Xoom. Lub sij hawm kws kws xwb fwb Xyooj Tsheej lug ua thawj tsaav xwm, puab tau mus yuav tau ib lub nyuag church coj lug moog ua office tau le kws ob peb xyoos ntawd. Tab sis lub sij hawm kws kws xwb fwb Ntxoov Xeeb lug moog ua thawj tsaav xwm, puab muab lub church ntawd convert lug moog ua office, kuas luag tsis pub vim nwg tsis yog office building. Yog le ntawd puab txhaj le tau lug yuav rua ib lub building nyob rua Brighton lug ua office. Lub sij hawm kws kws xwb fwb Ntxoov Xeeb lug ua thawj tsaav xwm, peb pum tej yaam kws nwg ua tav yog puab pib txhais phoo Vaaj Lug Kub, pib ua phoo nkauj, kws tam sim no peb siv. Dlua le ntawd, ib qhov kws peb pum has tas kws xwb fwb Ntxoov Xeeb ua tav rua lub sij hawm nwg ua thawj tsaav xwm, yog nwg coj tau suav dlawg nyob sib huv xeeb. Lub sij hawm kws Doctor Txawj Teev lug ua thawj tsaav xwm rua hauv paus koom haum Moob, peb pum muaj kev hloov ntau yaam ntau tsaav. Xws li kws yog thawj zag peb tau mus sab laj nyob rau huv tej hotel ntawm lub rooj sab laj txwm xyoo, nws kuj tsis muaj pastoral retreat, tsis has nyob rau Amelikas teb lossis sab Thaib teb. Nws xa tau thawj thawj cov khub missionary mus rau sab Thaib teb kws yog xib fwb Tshab Ntxawg, xib fwb Nyaj Kaub, kws xib fwb Nom Lwm puab. Dlua li ntawd tseem xa tau kws xib fwb Vam Choj hab xib fwb Tswj Xeem puab mus ua loos missionary nyob rau French Guiana hab. Dlua li ntawd nws kuj nrhav tau li kws 600 phaav coj lug ua peev rua peb hauv paug koom haum Moob kws yuav lub office building kws tam sim nuav. Kuj yog ib lub sij hawm kws nws coj tau coob tug lug ua dlej num nyob rua koom haum Moob puab muaj txug li kws 14 los 15 leej. Lub sij hawm kws xib fwb Txooj Neeb Thoj lug ua thawj tsaav xwm los peb kuj pum ua tau tej yam dlej num zoo tav. Xws li yog xyoo kws peb yuav tau hauv paug koom haum Moob lub office tam sim nuav coj lug siv, peb yuav tau lub parsonage kws thawj tsaav xwm nyob tam sim nuav. Hab yog xyoo kws peb celebrate 50 xyoo kws hauv paug koom haum Moob lossis peb Moob lug ntseeg Tswv Yexus. Lub sij hawm ntawd yog xyoo kws peb ua tau phoo Vaaj Lug Kub tav, hab yog thawj xyoo kws peb coj OTS lug ua dlej num rau huv hauv paug koom haum Moob. Lub sij hawm kws xib fwb Nom Lwm lug ua thawj tsaav xwm, kuj yog ib lub sij hawm kws nws lug restructure hauv paug koom haum Moob kev ua dlej num, kws yog coj tau cov director tshab lug, xws li tus church ministry director, tus CLA director, tus media director, hab tus kws xa suab xa moo zoo rau sab Asia lug ua dlej num nyob rau huv. Tsis tas li ntawd, yog ib lub sij hawm kws nws lug ntaus kev phooj ywg rov rua cov thawj coj nyob rua Nyab Laj teb hab Nplog teb, hab lug ua Memorandum of Understanding rua peb koom haum OTS. Lub sij hawm kws Doctor Xeev Neej lug ua thawj tsaav xwm yog ib lub sij hawm kws nws lug moog qha cov pawg ntseeg nyag ua nyag master plan coj lug siv. Dlua li ntawd yog ib lub sij hawm kws nws lug tshawb fawb peb cov pawg ntseeg seb muaj tuam tsev hab property tau npaum li caag. Hab yog ib lub sij hawm kws nws lug promote lossis encourage peb cov pawg ntseeg kuas peb rov qaab ua dlej num rua peb cov Moob. Thaum kws Doctor Ntshaj Ntxawg Xoom lug ua thawj tsaav xwm rua hauv paug koom Moob los peb kuj pum nws tsim tau ntau yaam tshab xws li lug tsim tau lub Hmong Christian Institute kws yog HCI, kws peb muaj cov online course nyob rau Crown College. Nws kuj lug restructure MSP program. Nws kuj lug tsim muaj qhov apprentice program kws yog muab cov college student coj moog ua dlej num nyob rau huv pawg ntseeg, hab pawg ntseeg txais puab moog ua xib fwb tom qaab kws puab kawm tav. Dlua li hov, yog ib lub sij hawm kws nws lug moog xa tau ob khub nam txiv moog ua missionary tshab nyob rua saab Asia. Nws tsim muaj disciple making nyob rua tej pawg ntseeg, hab yog xyoo kws peb celebrate 40 xyoo kws hauv paug koom haum Moob muaj nyob. Peb pum has tas 40 xyoo dlhau lug, peb hauv paug koom haum Moob nce tswm cuab ntawm 1500 leej moog rua 36 phaav. Peb cov pawg ntseeg nce ntawm 15 pawg moog rua 120 pawg, hab peb cov xib fwb nce ntawm 30 leej moog rua tam sim nuav yog 230 leej. Peb cov budget thaum peb pib ib xyoo twg yog 30 phaav, tam sim nuav peb nce txug 2.1 million dollar. Peb nyaj Great Commission nce ntawm 27 phaav tuaj ib xyoos moog rua tam sim nuav yog 997 phaav. Hab peb yuav tau ib lub office building kws raug 1.3 million dollar. Peb cov pawg ntseeg kws muaj tuam tsev muaj txug 69 lub hab raug nqe ntawm 45 million dollar. Twb vim yog li nuav peb txhaj tsim nyog ua Vaajtswv tsaug hab muab lub koob meej rua Vaajtswv, vim Tswv Yexus yog tug kws tsim txhua yaam nuav hab nwg tsim rua nwg ib leeg xwb. Tom qaab kws peb celebrate hauv paug koom haum Moob muaj nyob lug tau 40 xyoo tag Peb yuav tau tig loo mus saib peb hauv paus koom haum Hmoob 40 xyoo tom ntej yuav zoo li cas. Ib qhov kws peb puv ces yog peb cov xib fwb laug, laug zuj quas zug lawm. 5 lub xyoo rau 10 lub xyoo tom ntej no ib nrab ntawm peb cov xib fwb yuav retire, ua rua peb 120 pawg ntseeg no yuav tsis muaj xib fwb txaus lug mus saib. Ib qhov peb puv ces yog cov hluas los puab kev pe hawm Vaajtswv txawv zuj quas zug lawm, vim cov millennials no puab yuav tsis has lug Moob zuj quas zug, puab tsis nyam mus pe hawm Vaajtswv nyob rau hauv church environment. Yog li ntawd peb yuav tau lug mus tsim cov tuam tsev kws muaj multi-purpose room, kws yuav muaj coffee shop, muaj gym, muaj banquet room rau puab tuaj fellowship. Peb yuav tau invest rau cov xib fwb hluas kws yog xa cov hluas no mus kawm Vaajtswv txuj lug coob le kws coob tau. Sub yaav peg suab puab txhaj le yuav muaj xib fwb txaus lug mus saib cov pawg ntseeg no.